Тахана нохчийн меттан институтехь хӀокху шарахь, нохчийн меттан шо ду аьлла билгалдаьккхина долчу хӀокху шарахь дуьххьара дӀахьош нохчийн маттана леррина олимпиада ю. Оцу олимпиадехь дакъалоцуш долу бераш, дешархой, уьш уьссалгӀачуй, уьтталгӀачуй, цхьайтталгӀачу классийн бераш ду, дешархой бу. Церан Дала аьтту бойла, хӀокху олимпиадица вай дӀадолош ду хӀара керла нохчийн меттан шо. ХӀинца 17-чу дийнахь хӀокху беттан нохчийн литературана леррина олимпиада а хир ю кхузахь, Дала мукъалахь. Иштта дуккха а белхаш бу вай, бан леррина а бу, хӀинца дӀа бан болийна а дӀахьош а бу, Дала мукъалахь, уьш Делан пурбанца дика вайна а, вайн республикина а, вайн къомана а пайдехь а болуш, сийлахь а болуш, беркате а болуш, Дала мукъалахь, и белхаш чекхбевр бу аьлла, цунах тешна ду вай. И болх кхочушбан вайна деш хазне а санна доккха накъосталла а ду, вайга и де бохуш а ду, вай и кхочушдийр ду, и дан ницкъ бу аьлла а хета вайна, Дала мукъалахь. Дала аьтту бойла оцу тӀехь, Дала оцу нохчийн меттан бала а болуш, нохчийн къам сийлахь хилахара аьлла а хеташ, хӀокху дуьнен тӀехь волчу массо а стеган а, массо а нохчочунна а Дала сий дойла, Дала могушалла латтайойла, Дела реза хуьлда шуна массарна а. Со Баздингова Ясмин ю, иссалгӀачу классера дешархо, Гуьмсера 12-чу школера. Тахана олимпиаде еанера со нохчийн меттан леррина йолу. ЧӀогӀа со хӀокху юкъа ярна, дакъалацарна хазахийтира суна. Сайн хуург карладаьккхира, ца хуург хиира суна, эцна сайн гӀалат даьлла, юха хьаеача сайн хьехархочуьнга хаьттира ас, иштта эццахь хӀун дара аьлла. Иштта хиира суна сайн ца хиънарг. Ненан нохчийн мотт жима йолуш дуьйна хазахетара суна даима, эцунах нохчийн меттах сочиненеш язйора ас. Мелла а и дукха язйора ас и сочиненеш, цкъа и язъяр, сочинени язъяр кӀорда ца дора суна. Нохчийн меттахь язйеш йолу произведенеш йоьшуш хазахета суна, цунах лаьцна дийцарш доьшуш хазахета суна. ХӀун ялахь нохчийн маттахь ерг йоьшуш, цунах лаьцна язйош, сайн хазахеташ язйо ас, хӀунда аьлча сан ненан мотт бу, суна ца хаахь, кхин тӀекхуьучарна а хуур дац, хуур бац и. Цундела вай массара вай ненан мотт Ӏамо беза и лара беза. Со Надеждин кӀоштара Городовиковски номер 1 йолчу школера дешархо ву Шайпов ИбрахӀим. Суна доккха дозалла ду къаьсттина нохчийн меттан олимпиаде кхуза ван аьтто хилар, сайн ца хуург карладаккха. Иштта ас кху олимпиадана дукха кечамаш бина, уггар хьалха сайн хьехархо юьхькӀайчу хӀоттае, Дала аьллехь, цхьа меттиг хир бу.